Ejangpi atum non non alun dokok ma nanokan hor tor tu te ma. Hi guys. Ning arongpik athe ne ta ejangpi mati di. Hala ne inut ejangpi lavar pulo ne. Karju pen di ining thor phom phom detlo. Ahok chitin ri lake lun cha. Chinilo bo ahok chitin kok ma nangtum e. Anokan har tar tur set ma di. Det. Iko, iko. Chula lang tha. Akethe kethe kadokave ta. ये वो नहीं, ये जो तुमने पहना हुआ है पीला वाला, इससे मेरा विजन जा रहा है, प्लीज इसे उतार दीजिए, please. You know. Lutha. Ago lutha. Asap, asap, asap. Hey, y'all, come look at this. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Isi alam hedi ne kachini kangtung arji dingpik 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 lo sitame laso alam ne non anta chini un-elang. Kopilo? Alam abang ke lasi pinso atum hedi laso alam nangpachini tha nephan. Ning arong. Pinso atum pi apotsi bra pen panty namhaihedet titilo. Kosonsi nang lason ningje hailo? Lasi di mat mat apinso atum si la bra panty ke namhai ma hedi, la comment along si than rin titha. Lahai alam neliphan nangthan tap re ri. Titha lapen komat mat apinso si bra pen panty ke namhaihe ma comment along si than tha dei guys tu. Laso alam hedi. Ba, kache darling, nang ke matha thek-o hedi. Neke nangthi lot aphi ta nangtengne un-elo.